ja su veri, mille valasid mind vabaks tein. Suurem veel, kui kogu maailm on, suurem veel, kui ihal mõistan ma, suurem veel, kui kõik mu hirmud on, suurem veel, on sinu armastus, suurem veel. Kui kogu maailm on suurem veel, kui ihal mõistan ma suurem veel, kui kõik mu hirmud on suurem veel, on sinu armastus. Ja su arm võidab ära kogu maailma. Ja su arm võidab ära kogu maailma. Ja su veri, mille valasid mind vabaks tein. Ja su veri, mille valasid mind vabaks tein. Halleluja, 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 halleluja. Hallelujah, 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 hallelujah. Tänan Jumalale, ma ei tea. Nii. Natuke teen väikse ümber muudatuse siin, aga ma olen annud kogudusele selle lubaduse, et ma tunnistan sellest, kuidas mul on läinud kuu aega Jumalale aja võtmisega, et olen siis lubanud iga päev vähemalt 5 minutit piiblit lugeda ja vähemalt 5 minutit paletada. Ja ma ei teinud seda mitte selleks, et ma arvan, et ma olen ilgelt hea eeskuju, et ma seda oleksin kõige õigem inimene tegema, vaid vahest me vajame, et me kogudusena me ühes koos teeksime need asju. Et ma lihtsalt olen valmis olema siin tunnistama sellest, isegi kui mul läheb halvasti, et me teaksime seda, et meil on võitlemise iga päev ja see ei ole lihtne. Ja kui me kuuleme, et teistel ei ole ka lihtne, siis me tajume, et me ei ole üksi. Ja me tahangi nagu kogudust julgustada sellega, et isegi kui mul läheb halvasti, siis ma tulen, räägin sellest ja täna ma võib-olla ei tahakski siin ees olla, just et see kuu aega võib-olla ei olnud nii meeldiv see kord. Aga tahaks rääkida sellest, et mis on see mulle õpetanud, et isegi kui ma ei ole seda aega, ütleme, isegi no, ütleme 40% võib-olla suutsin läbida, et võtta seda aega Jumalale, et seda on tegelikult väga vähe. Aga mida Jumal õpetab selle kaudu, et kui mu süda igatseb tegelikult võtta seda aega, aga miski minu sees hoiab mind tagasi,
ja ma ei suuda võtta seda aega. Ma kogu aeg nagu võitlen iga päev. Ja ma usun, et me võitleme kõik endas selle asjaga, et me ei ole üksinda selles. Et iga üks meist igatseb tegelikult võtta seda aega, igatseb Jumalale lähemale. Aga järsku tuleb see reaalsus, et me ei ole suutnud seda. See on üks suur võitlus, sest et meil on liha, mis meid meelitab teistele tegudele ja õhtuti, kui oled isegi väsin, mõtled, et ma ei jaksa seda piiblit kätte võtta, aga millegi pärast selle arvuti sa saad nagu kätte võtta ja seal interneti hämarustes kolada ja aega surnuks lüüa lihtsalt. Või siis ükskõik, mis muu tegevus, et sa nagu seda jaksad rohkem teha, kui piiblit lugeda või palvetada, siis see on üks suur võitlus minu jaoks, et ma suudaksin seda lihtsalt, kui ma tunnen, et ma olen väsin, siis ma õhtul löön oma luugid kinni ja lähen magama. Et hommikul olla selge peaga Jumal ees, et ma ei oleks väsinud. See on üks suur võitlus minu jaoks. Aga mis ma sellest kõigest olen õppinud, mida Jumal on mulle näidanud, et vaatamata sellele, et kui ma ei ole õnnestunud sellega, et ma tulen Jumale ette iga päev mingi teatud aeg, siis tema on ikka ustav. Kui mina kukun, siis tema on ikka minu kõrval. Ükskõik kui halvasti või hästi mul läheb, Jumal on võimeline ikka mind kasutama ja ka teid. Ärge unustage seda, et isegi kui meie inimestena oleme puudulikud, siis meil on täiuslik Jumal. Ja neid on need kohti olnud, kus ma pean nagu tänagi võibolla siin ees juhatama ja või siis kuskil noortekel rääkima midagi. Ma tunnen, et ma olen ise nii tühi. Siis Jumal tuleb, seisab sinna kõrvale ja ütleb, et aga mina täidan sind. See, et meie oleme valmis oma liha ja vere sinna kohale vedama sellele üritusele ja oleme valmis teenima üks kõik mis, aga me anname ennast Jumala kätte. Et me oleme küll puudulikud, aga me tahame südames Jumalat teenida. Ja me veame ennast nagu jonnipunn sinna kohale. Isegi kui me tunneme, et me ei ole seda väärt, siis Jumal kasutab meid. Ja ma olen tunnud seda, kuidas Jumal nagu, see on nagu download, taevane download, et seal tuleb mingi sinukone informatsioon sinu sisse, sa tunned järsku, kui sa täitud millegiga. See lihtsalt seisad, sa mõtled, mul ei ole midagi rääkida, aga järsku enne seda, et sa pead ette minema, Jumal nagu täidab siin selle sõnumiga. Sa mõtled, et sul järsku on seda materjali nii palju, sa mõtled, et kus sa kõik tuled, sa lihtsalt tunned, et Jumal täidab sind. Ja siis, kui sa siin ette lähed, siis sa räägid ja sa näed, et inimesed saad puudutatud, sa mõtled, et see ei ole minust. See siin ei ole minust, sest ma tunnen, et mina olen tühi. Aga Jumal täitis mind selle hetkel ja andis mulle, mida rääkida. Ja see on julgustus sellest, et mitte, et nüüd võibki nagu vabalt võtta, et ma ei peagi midagi tegema, et küll Jumal nagu kogu aeg teeb seda. Loomulikult me peame ikkagi üritama, me peame nagu minema ikkagi välja ja olema valmis ja täitma ennast Jumalaga nii palju, kui me suudame ja Jumal teeb ülejäänud. Jumal lisab sinna, aga see nõuab ka meie omapoolset sammu, et me oleme valmis seda tegema. Ja ma tahan teid julgustada, et isegi kui see kuu aega on nagu kuidagi aia taha läinud, võib ohata ja kurvastada võibolla, siis ärme jää sinna kurvastuse sisse, vaid lähme rõõmsalt edasi ja meie süda olgu õige koha peal, et me südames ikka igatseme Jumala poole ja me võtaks selle aja jätkuvalt. Ja järgmised kuu aega samamoodi jätkuvalt võitlen edasi. Ja kui sest on mingi tabi, siis no, mina olen valmis jälle tulema siia ja tunnistama sellest, mida Jumal on muutnud järgmisel kuul. Aga
kui see ei ole nagu teie jaoks okei, siis te võite pärast teenistust mulle öelda, et sa ei pea seda tegema nagu. Et minu jaoks ei ole ka see probleem, et ma ei pea siia ette tulema. Aga kui see on kellegile abiks ja toeks, siis ma olen seda valmis iga päev tegema, iga kuu ühe korra siis tegema. Et me võitleme koos, me oleme usuõed ja vennad ja me võitleme koos need võitlusi ja oleme toeks üksteisele. Ja jagame sellest, mis Jumal on eludes teinud. Isegi kui meil läheb vahest halvasti, siis räägime, et meil läks see kord halvasti, aga ma ikka tahan paremini. Ja läheme sellest koos, ühes koos edasi, kogudusena. Et tänu Jumala selle eest, mida tema on teinud ja mida ta on veel tegemas. Ja tema töö ei ole meie juures veel pooleli jäänud, kuni me veel elame. Tema jätkab meie sees seda head tööd ja me pole veel valmis. Nii et me veel kasvame ja meil on pikk tee veel minna, nii et võitleme edasi. Nüüd aga paneme kokku korjanduse ja laulame laulu 315. Laulu pealkirjan Andkem tänu. Üks asi ununes, et lapsed lähevad ka pühapäevakooli ja palume nendele lastele ka õnnistust selle pühapäevakooli tunni jaoks ja õpetajatele. Kallis isa taevas, me tuleme, toome sinu ette need kallid lapsed ja need õpetajad, kes on valmis teenima neid lapsi ja kasvatama neid sinu tundmises. Siis me palume, et need lapsed võiksid kasvada ja juurduda sinusse ja nad võiksid tõesti kogeda seda isiklikku suhet sinuga. Et see võiks neid kanda edasi, et nende juured ei tõmbaks lahti sinust, vaid lihtsalt nad võiksid püsida sinus. Ja õnnista neid vanemaid, nende laste vanemaid, et kui nad, et nad võiksid olla ka eeskujuks ja heaks kasvatuseks neile õpetuseks ja juhatada neid sellel teel. Ja kui vanemad ka ei tunne sind, siis on, et need lapsed võiksid olla valguseks seal, kus nad on, sest perekonnas. See palun õnnista nende tänast osadusaega seal pühapäeval tunnis ja õnnista need õpetajaid ja anna neile seda taevast tarkust ja juhtimist, kuidas need lapsi õpetada. Täname sind Jeesuse nimel.
on koguduse teated. Ja nii, mis järjekorras need slaidi pealt tulevad? Ma võin siit ükskõik, mis järjekorras lasta. Aha, palve koosolek. Kolmapäeval kell 11. Jätkuvalt, igal kolmapäeval. Et tulge palvesse. Siin on mul järgmine on alfakursus, et alustame uuesti, kuna seekordne alfakursus kujunes natuke nagu siuke meeskonna osaduseks laua ääres, siis me palume, et see oli ka tore aeg, aga et alustame nüüd järgmise neljapäeval täitsa algusest uuesti ja kutsume kallid inimesi, kes meil on südames võibolla, kes võiksid õppida teda tundma, siis kutsume neid kaasa ja võibolla tuleme koos nendega siia, et neil oleks julgem mees koos, et neljapäevalis alustame uuesti täitsa algusest. Ja siis jah, kell 7. Nii, siis on toimumas suur seminar. Kelleks oled sa kutsutud Kristuse ihus ja kuidas seda ära tunda? Keeruline nimi, noh, näete küll seal, ma ei hakka seda hääldama igaks juhuks. Ja siis nende sama 26. September kell 6, kelle 6 kuni kelle 9 ja 27. September kelle 11 kelle 7. See mees on siis... Kus kohas see nüüd toimuski? Nõmmel, jah. Siin samas ruumides. Ja tegu on siis sellise mehega, kes on siis pikalt Jumalat teeninud ja kes on saanud südamesse sõnumi, et tema peab issanda lambaid toitma ja et sükse sõnum, et sööda mu lambaid. Ja see oli siis 1977 aastal ja 1986 asus ta täisajaliseks Jumala riigi tööliseks ja on seda siis tänase päevani. On väga konkreetse sõnaga ja on mitmetel nii-öelda teenistustel siis osalenud ja kaasa löönud ja et tuleme ja kuuleme, mis on me vennal rääkida. Nii. Ja Jumala teenistus on jätkuvalt siis 20, no järgmisel pühapäeval 28. kell 11 ja siis see sama härra jutustab ka siin meie teenistusel. Ja segakoori harjutused on algamas taas teisipäeval 30. ja kell 6 siin samas. Ja palveketi koosolek on siis täna peale Jumala teenistust. Nii, sünnipäeva lapsed siis. Meil on olnud ka sünnipäeva kogudusi, ütlen, et siis on, no, jah, järjekord tuleb niipidi, Liisa Pärna Oleviste kogudus ja Prii kogudus on, peavad täna aastapäeva ja toome neid ka palves Jumal ette ja tegelikult on Birgitte meie seas täna aga tal on homme sünnipäev. Siis või sellegi, et siis õnnitleme siin täna ära, et kuna sul on ka juubel tulemas, siis väikene kingitus siis kogu kuuduse poolt.
kõik sünnipäeva lapsed said nüüd minitletud. Toome ka siin kohal eespalved, selles ühisesse palvesse ka eespalved. Ja kas kellegi on veel eespalved peale nende, mis on praegu minu kätte jõudnud, mida võiks jumala ette kanda? Võite koha pealt öelda, nii-öelda, kui kellegil on mingid eespalveid, eespalve soove. Kui ei ole, siis kanname palus Jumala ette meie kallis ede Eevi, kellele on paigaldatud see stimulaator ja on organismiga kohanemisega on mõningaid vaevusi ja soovi tõmmeda Jumala ette, et Jumal kergendaks neid kohanemisvaevusi ja et see protsess võiks võimalikult valutult tema jaoks ka minna. Ja siis on meil õde, kas ma ütlen seda õigesti nüüd, Triidra, Sidra. Tal oli on peas kuminad, kumiseb ja kohati kaotab ka kõrva kuulmise. Et toome ta Jumal ette, et Jumal tõesti tervendaks teda ja tooks tal, lõpetaks need kuminad seal peas ja tooks talle normaalse kõrva kuulmise taastaks. Ja, et toome ka tema Jumal ette ja toome ka ühe õe Ester Lao, kellel on Neeru Vaagna põletik ja palume ka selle Jumalaga ette, et Jumal võiks oma tervenda väega teda puudutada. Ja palume ka õnnistust korjendusele. Kallis taevane isa, tuleme sinu ette ühes koos kogudusega ja me täname sind selle eest, mida sina oled teinud ja et sina oled õnnistamas kas nüüd sünnipäeva lapsi, sa oled inimesi, keda sa oled lasnud siia maailma tulla ja tõesti õnnista nüüd sünnipäeva lapsi ja keda me ole ka nimetanud siin võibolla valjusti, aga kellel on täna sünnipäevas, olgu sinu kaitse ja vari nende üle ja nende elupäevasid juhtimas, kaitsmas ja varjamas ja et nad võiksid tunda, et sina oled nende kõrval igal päeval ja tõesti issand me täname selle eest. Täname siin nende koguduste eest, kes on tähistamas täna oma aastapäeva ja õnnista neid kogudusi ja aita, et sinu töö võiks jätkuda nendes kogudustes ja tõesti, et võiksid käia sinu juhtimises ja olla tõesti sinu hea sõnumi edasi viijad siin maailmas. Ja me toome sinu ette kõik need koguduse üritused ka, et sina võiksid ka neid õnnistada, et kui on tulemas ka jutlustajad võõralt maalt ja et sina võiksid neid valmistada neid selle sõnumiga, mis nad annavad siin meie rahval edasi, et see võiks jõuda meile kohale ja et see võiks olla elusid muutav ja olgu see sinu juhtimises ka. Toome need teenistuse sinu kätte, mis on toimumas ja need teised teenistused ka oma koguduses siin siseselt, et see kõik oleks sinu juhtida. Et sina tõesti kõnetaksid meie rahvast ja oleksid igal koosolekul kohal, et me ei taha sind jätta ukse taha kuidagi. See me palume, et sina tuleksid nendele teenistustele sisse ja oleksid meie keskel meid õpetamas. Ja siis me toome sinu eespalves ka sinu ette need kolm õde ja palume sinu tervenda väe puudutust neile kõigile ja palume, et oli sõda Eevi, meie kõigi vanaema, meie koguduse vanaema, et tema see südame stimulaatori paigaldus võiks minna tema jaoks valutult ja et sinu või tõesti võiksid teda puudutada ja et ta võiks kogeda sinu tervendavat väga ja praegusel hetkel seal, kus ta on. Issand, tõesti, et see kõik võiks hakata tööle ja organism võiks võtta vastu selle. Et sina oled seda tänapäeva meditsiiniga arendanud nii palju, et lubanud areneda, et on sellised aparaadid välja mõeldud ja palume tõesti, et see võiks sinu looduga kokku sobida. Siis on aita seda protsessi valutult läbi viie jaoks. Siis on toome sinu ette ka
Sidra, selle pea kumina, et see võiks kaduda sealt. Sina näed selle põhjust ja selle tekkimise allikat ja Jeesuse Kristuse nimel, et see võib sealt kaduda. Et mis iganes see on, sina tunned seda ja sina tead seda ja me palume sinu tervenat väe puudutust tema peale. Ja ta võib kogeda, et ta kõik need kõrvakuulmised võiksid tagasi ja ta võib kuulda hästi ja ta pea kogema need kumineid oma peas. Tänu sulle, Jeesus, et sina oled tervendav. Sina on tervendav väega meid puudutamas kõiki ja tänu, et kui me sinu ette ka tuua selle Neeru Vaagna põletiku, mis on, see ei ole ka sinu jaoks probleem. Tänu, et mõõda võib ka sellest vabaneda ja kogeda sinu tervendavat väge oma elus. Mis on, tänu, et sina kasutad ka tänapäeva meditsiini ja ka selle kaudu võid sina ravitseda ja tõesti teha õnnistada need raviprotseduure nii, et need võivad toimida. Tänu, issand, et sina oled iga, sinu käed ei ole kuugile poole lühikselt, et sina kasutad kõike seda, mis on ka olemas ja tänu, issand, kõige eest, mida sina oled teinud. Issand, me toome sinu ette ka selle rahalise annetuse, issand, mis on sinu riigile tulnud ja need rõõmsed andjad, kes on annud ja õnnista neid, kes ei ole saanud anda ja õnnista neid, et nad järgmine kord saaksid anda ja rõõmsest südamest, et neil oleks iga kord midagi sinu ette tuua ja sinu riigi toetuseks ja edasi viimiseks anda. See on õnnist iga ühe rahalist seisu ja see on, et ei oleks seda puudu jääki üheski perekonnas ja et tänu, et leib on alati laual ja ei ole puudustunnet. Jeesus Kristi nimel, me täname sind kõige selle eest ja me toome selle sinu ette ühes koos kogudusena. Jeesus Kristuse nimel, amen. Ja meil on võimalik kuulata ühte tunnistust, mida Birgit meile jagab. Et palume, Birgit, tule, jaga meiega, mis sul on jagada. Kogudus. Meil oli siin selline võimalus tulla teie keskele ja me mõtlesime, et me kasutame seda võimalust ja rääkida, millega me tegelenud oleme ja kus me oleme, et miks te meid ei ole näinud siin pikemat aega. Ja lisaks sellele ma tegelikult kasutan seda võimalust, et me oleme korralikult tutvustanud oma abikaasat oma kogudusele ja ma loodan, et kui me siin räägime, et me algsustame selleks tutvustuse osa ja siis meil on ka väike sõnumi osa, et me võiksime teid julgustada meie loo läbi. Ja ma tõlgin teda. Ma proovin endast parima anda, et ei räägi veel eesti keelt pikemat aega tegelikult. Tal läheb natuke aega, aga edas. Ja ma annan temale siis sõna otsa. Sure. So, hello everyone. My name is David. Tere kõigile, minu nimi on David. I was born in Switzerland. Ma sündisin Sveitsis. But my dad is English and I have lived in England for 10 years. Aga tema isa on britt või inglismaale ja ta on viimased 10 aastat elanud Inglismaal. And I'm 26. Ta on 26-aastane. I was born in a Christian family. Ta sündis kristliku perre. But I can say that I really became Christian when I was 19. Aga ta võib öelda, et ta sai kristlaseks või kohtus kristusega, kui ta oli 19-aastane. After some quite tough time and quite serious car crash. Ja see juhtus pärast võitlusi tema elus ja ta samuti tal oli tõsine auto õnnetus. And well, we all know that God works in really miraculous ways, and I can say he did in my life.
et me võime kõik kinnitada, et Jumal töötab läbi imede ja tema on seda isiklikult oma elus tundnud väga tugevalt. We met with Birgit through Scripture Union. We were both involved in, well, Birgit here in Estonia and myself in Switzerland. Me kohtusime üksteisega läbi avatud piibliühingu, kuna me olime vabatahtlikud. Mina olin Eesti osakonnas ja tema oli Šveitsi osakonnas. Ja me olime, ja seal toimus siis läbi selle avatud piibliühingu töö, me kohtusime. And because of Scripture Union, we kind of got to know each other and of course fell in love. Et siis läbi nende avatud piibliühingu tegemiste me kohtusime ja lõpuks siis ka armusime üksteise. So 2 years ago, I decided to move to Estonia to get married to my lovely wife. 2 aastat tagasi ta otsustas kolida siis siia Eestisse ja üks põhjus oli minuga abielluda. And unfortunately, I lived in Estonia a bit less than 1 year. That's why I don't speak Estonian. Kuid see aeg siin Eestis meile ei natukene piiratuks, kuna ta sai siin ainult elada aasta aega, sellepärast eesti keele oskus on piiratud. And last year in August, God gave us an opportunity that was quite a surprise. Et eelmisel augustil Jumal andis meile võimaluse, mis oli täielik üllatus. What did you say? It was a surprise. Yeah, it was a surprise. Yeah, lihtsalt üllatus võimalus või midagi, mis oli ootamatu. The opportunity was for me to start new studies into something that I had in my heart for a while. Ja Jumal avas selle ukse minna õppima midagi, mis on tema südames olnud pikka aega. And the studies are actually in Denmark. Ja meie tee viis meid Taanimaale. So we had to make a decision within less than 1 month to move to Denmark. Ja see juhtus väga kiiresti ja sellepärast me ei ole jõudnud väga inimestele rääkida sellest, kuna see otsus, I will speak a bit more, otsuse me pidime tegema vähem kui nädala jooksul ja kolimine toimus vähem kui kuu jooksul. And I remember I was speaking to my dad about the project. Ja ta mäletab, kui ta rääkis oma isale sellest võimalusest. And my dad told me that humanly speaking, this project is impossible. Ja tema isa esimesed sõnad meile siis reageerim või tema esimene reaktsioon, mis ta ütles, oli, et see projekt on võimatu. The timing is too short and there are too many things that needs to be sorted before you go. See ajavahemik, mis teile on antud, et see kõik korda saada, paperid ja kolimine ja kõik on liiga lühike. But he also said and everything is possible with Jesus. Aga ta lisas sellele, et kõik on võimalik, kui see on Kristuse tee teile. And he was right. Ja tal oli õigus. The move to Denmark and this opportunity has been a massive blessing to us. See võimalus ja see kolimine on olnud meile lihtsalt nii suur õnnistus ja see on olnud suur õnnistus. But we all know that blessings also come hand in hand with trials and tough times. Ja õnnistusega alati tulevad kaasa ka võitlused ja katsumused. And the past year has been really tough. Ja meie aasta on olnud väljakutsete rohke. And it started straight away. Ja see hakkas sellest hetkest peale, kui me lennukist maha astusime. Because for Birgit to be registered in Denmark, it was really complicated with all the paperwork and everything that had to be in order. Yeah. Enamus väljakutsed oli seoses minuga, sest et temal läks kõik asi libedalt, aga mina olin see, kes mul oli väga suured probleemid, et saada registreeritud ja igast jama oli minuga seoses. You can go into detail. Et nagu ta mainis, siis mul oli selline probleem, et mind ei tahetud lasta sinna riiki jääda. Et temal olid kõik paperid korras, kuna ta oli üliõpilane, aga mina kui tema kabielus naine, mul ei olnud nagu otseselt riigi seaduses põhjust seal riigis olla.
Ja me natuke olime päris murelikud selle pärast, kuna aeg hakkas otsa saama ja see võimalus, et mul sinna jääda, ma pidin leidma tööd. Aga leida tööd Taanimaal, kus kõik inimesed väga armastavad oma keelt ja nad armastavad inimesi, kes seda keelt räägivad, siis see oli natuke keeruline. Aga Jumal lihtsalt õnnistas meid nii palju, et ma leidsin töö täpselt õigel ajal ja isegi mitte läbi minu otsingute, vaid keegi, keda me kohtasime kirikus, käis ringi seal linnas ja küsis inimestelt, kas neil on mulle tööd leida. Ja ta sattus õigel ajal õigesse kohta ja kogemata kõndis üks naisterahvas temast mööda, kes kuulis tema juttu minust. Ja see naisterahvas on nüüd minu ülemus, kes ei ole kristlanegi, kelle läbi ma sain oma paberid ja võimaluse jääda oma abikaasa kõrvale. And we've seen God work in amazing ways. We've seen God work in the big picture and also in the smallest little details. Can you say that again? Yeah. We've seen God work in amazing ways. Okay. Me oleme näinud Jumala tööd oma elus imelisel viisil. And both in the big picture and in small details. Nii suures pildis kui ka väikestes detailides. And God's timing is always perfect. Ja Jumala ajastus on alati täiuslik. See alati ei tundu meile võib-olla. And we could go on everything that he has done for us. The only thing we can do is give him the glory, because nothing that we have done is by our own performance. Et meil on väga palju asju, mida me võiksime rääkida, mida me oleme kogenud. Aga can you say it again? I'm sorry. All the glory goes to God. Yeah. Meil on väga palju mitmeid asju, mis on juhtunud meiega, aga me ei taha seda fookust nagu enda peale panna, vaid see fookus on ainult Jumala peal, sest et need asjad, mis on juhtunud, on ainult läbi tema armu ja tema armastuse. We have done nothing to be proud of ourselves. Our pride goes in God. Ja me ise ei saa oma tegudes olla uhked või me ei saa öelda, et me ei oleme midagi hästi teinud, vaid et kõik see au läheb Jumalale, mis on juhtunud. And throughout the year we've received a verse that has encouraged us and that kept coming from various people. Selle aasta jooksul, kui me oleme oma teed seal käinud, siis meil on mitmeid kordid meelde tuletatud ja inimeste poolt meile antud üks salm. And it's in 1 Thessalonians 5. See on esimesed... esimesed, kes sa looniklastele 5. And it's verse 16-18. Salm 16-18. I will read it in English and Birgit will then read it. Rejoice always. Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances. For this is the will of God in Christ Jesus for you. See on siis, rõõmustage alati. Palvetage lakkamatult, tänage kõige eest, sest see on, mida Jumal teilt tahab Jeesuses Kristuses. And yeah, just being thankful for what we have and for what God does is the will of God for us. Et meie sõnum ja meie ülesanne on olla tänulik, kus me oleme ja mida me teeme sellest, olla tänulik sellest, mis ta meile annab. Kus iganes me oleme, mida me teeme. And it is a great verse to be reminded of. See on ilus salm, mida meelde tuletada ja kaasas kanda. And I can honestly say that when this verse is put in practice, it's an awesome verse. Ja kui seda salmi praktiseerida, siis see on tore.
Awesome. I don't know. Yeah. Ja ma võib-olla lõpetaksin selle osa sellega, et ma annaksin oma kogudusele palvesoovi. Kui kellegile me meelde tuleme, et siis võiks palvetada selle eest, et me leiaksime kiriku, kus me saame aru, mis toimub. Sellepärast, et meie linnas, kus me elame, ei ole ingliskeelsed kirikud ja kõik on taani keeles ja me ei ole väga hea taani keeles veel. Ehk siis me oleme põhimõtteliselt peaaegu terve aasta käinud niimoodi, et meil ei ole õnnaimugi, mis meie ümber toimub. Ja nagu me oleme maininud, siis meie eest on hoolt kantud ja meie suhe Jumalaga on natuke teistmoodi ja on nagu teinud läbi muutuse selle läbi, et me ei ole võib-olla iga pühapäev suutnud olla kirikus kontaktis inimestega, aga see on ka meie palvesoov, et me võiksime leida või siis, et Jumal võiks avada meile ukse, et me võiksime alustada midagi seal, kus me oleme, et meil oleks võimalus olla kiriku ja kristlaste hulgas, kellest me aru saame, mis ja, nad meile räägivad. Ja, see on kõik. See ei ole saladus. Ta läks õppima IT, arvuti teadus. Computer science. Ja. Aitäh teile selle informatsiooni eest ja selle eest, mis te jagasite, et mis Jumal on teelust teinud ja mul on hea meel teie üle. Ja äkki palume koos kogudusega õnnistust teile. Kallis Jumal, tuleme su ette ja toome Birgiti ja Davidi sinu ette ja palume tõesti sinu õnnistust neile ja sellele jätkuvat õnnistust. Sina oled juba neid õnnistanud nii palju ja oled seda veel tegemas tänu sulle selle eest. Ja tänu, et me võime ühes koos kogudusega paluda, et nad võiksid leida selle koguduse seal maal, kus nad võiksid tõesti olla osaduses sinuga ja nad võiksid mõista seda, mis seal räägitakse. Et see ei oleks keelebarjäär, mille taha asjad jääksid, vaid siis et nad võiksid leida selle koguduse, kus nad tunnevad, et nad on nagu omas kodus ja millega nad võivad ühes koos olla ja siin teenida. Siis nad palun õnnista need jätkuvalt ja ole nende üle igal sammul. Tänu sulle selle aja eest, et nad on võinud ka kodumaale tulla ja peresid külastama. Tänu sulle, issand, nende eest. Palume sinu tõesti õnnista neid Jeesuse nimel. Amen. Meil on võimalus taas ülistada ja kiita Jumalat. Siganes kardab issanda,
seda ta õpetab teele, mis tuleb valida. Oh Jumal, tulen su juurde, ma uurin ja proovin oma teid ja pöördun tagasi Issanda juurde. Tõstan oma südame ja käed Jumala poole taeva. Ma ei tea, aga sina tead, sellepärast otsin esmalt ma, su kuningriiki sind usaldan. Ma ei näe, aga sina näed, ma ei tea, aga sina tead, sellepärast otsin esmalt ma, su kuningriiki sind usaldan. Sulle alistan ja kõik, mis on mu sees, sind ülistab. Ma tänan selle eest, et käia võin su teel, ükskõik, mis seisab ees, su auks vaid elan. Sin ma usaldan, en sulle alistan ja kõik, mis on mu sees, sind ülistab. Ma tänan selle eest, et käia võin su teel, ükskõik, mis seisab ees, su auks vaid elan. Sin ma usaldan, en sulle alista ja kõik, mis on mu sees, sind ülistab. Ma tänan selle eest, et käia võin su teel, ükskõik, mis seisab ees, su auks vaid elan. Ma ei näe, aga sina näed. Ma ei tea, aga sina tead. Selle pärast otsin esmalt ma kuningriiki sind usaldan. Ma ei näe, aga sina näed. Ma ei tea, aga sina tead. Selle pärast otsin esmalt ma su kuningriiki sind usaldan. Sind usaldan. Sind usaldan. Palvetame ka koos. Jeesus, ma väga tänan sind selle eest, mis sa oled tänasel teenistusel juba teinud ja võib-olla oleks palju vaja lisada. Aga
aga ma siiski palun, et ka meie see viimane osa teenistusest võiks olla iga ühe jaoks üles ehitav ja tõepoolest, et sina saaksid au ka selle läbi ja et midagi võiks siin ka toimuda meie sees, mida me saame tõesti kanda oma südames kaasas. Jumal ja ma tean ka, et sina oled see, kes muudab südameid üldse, et me võime tegelikult tõesti tulla siia ja minna siit hoopis teise südamega. Jumal, sa võid kivis südame asemele anda lihase südame, nagu su sõna ütleb. Ja me palume Jeesuse nimel, et see võiks juhtuda, et sul oleks meist hea meel ja sa võiksid meid kasutada. Jumal, ma usun seda, et isegi kui me käime pühapäevast pühapäeva kogu suurema hulga kogudusega koos ja mõndadel meist on kodugruppid, mis korduvad ja meil on omad harjumused. Ja kui tundub, et see kogu aeg läheb ja aastad ja kümned aastad lähevad mööda ja kas siis tegelikult midagi muutub ka Eestimaal ja Jumal, mina usun, et muutub, aga mitte selle tõttu, et meie oleme püsivad, vaid et sina oled ustav, nagu me oleme just laulnud, et sina oled see, keda me võime usaldada ja et sina viid oma hea plaani täide. Isa ja me usaldame sind tõesti selles ja ma palun, et ka täna me võiksime olla tõesti üles ehitatud lootuses, et me ise võime ärgata, et meie lähedased võivad ärgata, et Eestimaal saab toimuda ärkamine. Jumal, et me ei pea olema praeguse aja sündmuste hirmu all, vaid me võime olla sinu usus täidetud ja hoolitseda sellest, et sinu kuningriik läheks igal juhul edasi. Vahet pole, mis meie sees ja me ümber toimub. Palun seda Jeesuse nimel. Amen. Võtsalt hea meel oli näha Birgitit ja Davidit siin ees ja tootult armas paar on väga meeldis. Ja niisalt kift on ka vaadata nagu Birgit kui see, kes kunagi meil oli noortegruppis ja siis oli tiimis aitas kaasa ja lõpuks oli seal avatud piibliühingus ja nagu sa ise ütlesid, mitte valge roosi vennaskond, vaid valge venna roosiskonnas ja näed lõpuks saates Davidiga kokku. Vaat siis. Aga olge tõesti õnnistatud ja julgustatud ja see on raudselt selline, see on nii äge Jumala töö, et lihtsalt keegi läheb mööda ja lõpuks varustab millega vaja, et see on Jumala teed ainult saavad sellised olla. See suur, et Johannes evangeeliumis on üks lühike kirjakoht, Johannese 20-21 ja kui sul on vähegi piibel, siis võtta see igal juhul lahti. Selle kirjakoha juures pikalt ei ole, aga mõned teised kirjakohad on, mis on täna fookuses. Aga Johannese 20-21 on siis üks sellised Jeesuse sõnad, nagu et nõnda, nagu isa on läkitanud minu, nõnda saadan ka mina teid. Ja seal tekib kohe palju küsimusi, et mis moodi siis isa on Jeesust läkitanud ja mil viisil ta teisi läkitab. Ja mõned teist on sellega kursis, et mina alates juunikuust, ütleme, paperit järgi minu töökoht on siis noorteühendus Komas, see tähendab Kristuse oma, see koma seal. Ja see on üks noorteühendus Eestis, mis siis tegutseb selleks, et olla lihtsalt osa sellest, mida Jumal Eestis teeb, aga eeskätt läbi selle, et varustada noori juhte, kes kasvavad Kristuses ja Kristusesse ja kes juhatavad noorte gruppe ühel või teisel viisil. Ja muidugi mõista, suur osa minu tööst on jätkuvalt ikka siin teie keskel ja see on minu kodu ja perekond, vähemalt praegusel ajal minu elust, aga tegutsen kui mujal. Ja ma olen nüüd ametlikult küll juunikuust seal, aga tegelikult juba kuskil, mis ta siis teeb, üks poolest aastat võibolla on minu elusse kutsumus tegelikult täis ajaga teenida Jumalat ja kõik muu nagu panna niivõrd kõrvale kui vähegi võimalik, et lihtsalt minna selle järgi, mida Jumal on öelnud ja sinna, kuhu tema on mind läkitanud. Ja ma olen mõningaid asju mõtisklenud, et huvitav, et mil viisil Jumal läkitas Jeesuse. Ja üks esimese asju, mis hakkab kohe silma, on see, et Jeesuse identiteet oli tõesti Jumala käest. Ta ei vajanud väga seda, et inimesed ütlevad talle, kes ta on. Inimesed ütlesid seda,
ja panid seda nagu kahtlusele, aga tema ei alati selles kindlaks, et ta tõesti, ta rääkis väga palju oma isast, et kas või see sama Johannes evangeelium, Jeesus läbi nende 7 imeloo, mis nagu seal on, tegelikult isa on kogu aeg fookuses, väga palju räägib isast ja tõesti näha, et ta on niivõrd veendunud, kes on ta isa, ta teab, kus tuleb ta vägi, kus tuleb ta läkitus, kus tuleb ta iga elupäev, kõik varustus. Ja muidugi seal peegeldub ka välja, et kuidas ta võis seda nii hästi teada, on see, et Jeesus olles inimene ei omanud automaatselt paketti, vaid ikkagi ta otsis Jumalat väiksest saati. Ja sai selle identiteedi, tema ID-kaardil oli nagu juures veel, et spesial nagu, et Jumal väga armastab mind. Teiseks ta elus oli ka kasvu ja alandlikkuse õppimisaeg. Ja kus juures minnes korra identiteedi juurde tagasi, ma tahtsin lihtsalt seda mainida, et miks on nagu oluline meile on võibolla see, et meie inimestena ikkagi otsime oma identiteeti maailmast ja teiste tunnustusest ja sellistest asjadest. Ja minu enda jaoks isiklikult on see olnud suur võitlus, et see kuidagi, ma olen tohutult pidanud tegelikult oma elus jagelema sellega, et mida keegi minust arvab parasegu. Ja vahel lähebki ainult tuju sellepärast ära, et mõtlen, et keegi arvab minust halvasti. Ja tegelikult peaksin alati pöörduma selle juurde, et mida Jumal minust sellel hetkel arvab. Et kas või lihtsalt teadvustama see, et kui ma isegi midagi nässu keeran, et see ei tähenda, et minu identiteet on kohe kadunud. Et nüüd ei ole enam siis Jumala armastatud poeg. Teine asi ongi siis see, et Jeesus elus oli kasv, alandlikus ja õppimisaeg. Ja see oli üsna pikk tegelikult, me teame enne, kui algas see teenistus, millest nagu rohkem kirjutatud on evangeeliumites. Et ta oli 30, kui need asjad algasid. Ehk siis jällegi me näeme, et Jumala plaanides ei pruugi ilmtingimata olla sellist kiiret edu. Et tohutud ekspress programmid ja ma ei tea, mis kõik. Et seal läks aega ja ka Jeesus, isegi kui ta oli juba nii teadis, et Jumal on teda millekskiks eriliseks kutsunud, tal tuli ka alluda oma vanematele ja kasvada Jumale inimeste juures armastuses. Ja samamoodi ka mina olen pidanud olema mitmete asjadega kannatlik ja isegi see sama see tunne, et kuidagi, et Jumal on mind täis ajale kutsunud, see oli mu sees ammu enne. Ja siis Märt Saar, siis, kes võibolla mõned teavad, ta kunagi jutlustas ka siin, kes on selle koma juhataja, temaga ma rääkisin juba ammu sellest, et tahaks nagu täis ajaga teenida ja nii. Ja kuidagi tüüp oli nii kinni, nagu nogutas pead selle peale ja küsis mingid küsimusi ja nagu väga huvitavad küsimused olid, aga nagu tundus, et vestlus ei vii kuskile. Aga tegelikult Jumal kasutas teda, et ma võtaksin aega ja katsuksin nagu läbi, et kas ma tean ka, mida see maksab. Et kas see on ainult lihtsalt see, et kus ma vormiliselt tööl olen või on see midagi suuremat mõelus. Järgmine asi, me näeme Jeesus elus, et oli läbi katsumine ja seal oli konkreetselt ka läbi katsumine saatana poolt. Ehk siis saatan jällegi tuli tema identiteedi kallale, ja ahvatles teda mitmetel viisidel ja ma usun, et see on ka üks üsna kõnekas nii-öelda mõnes mõttes nagu folkloor või selline lugu, kus teid iga inimene saab õppida mingid põhitõdesid vaimuliku võitluse kohta ka. Ja me teame, et Jeesus seal vastas ikkagi Jumala sõnaga ja ta sai läbi katsutud. Ja ta sai läbi katsutud kõrbe ajal. Et tal oli niigi raske. Ja samamoodi meie elus me ei peaks otsima alati pidevat ohutust ja pidevat mugavust. Vahel tuleb kõrbe läbida. Abraham ei oleks mitte kunagi jõudnud tõotatud maale, kui ta ei oleks otsustanud kõrbe teekond ette. See kõrb lihtsalt jäi sinna vahele, aga see ei tähendanud, et see sihtmärk poleks olnud seal. Ja ta ei pidanud kõhklema, lööma ja andma poole peal alla, kui oli alles vale sihtkoht nii-öelda käes, kuhu siis lott siirdus. Ja samamoodi minu elus, ma natuke nii-öelda tunnistan praegu tegelikult, samamoodi jätkan seda tunnistamise vaimu. Just viimane aastan on läbi katsumine ja ma arvan, et vahel konkreetselt saatana ja kurjuse jõudude poolt.
ma olen tõesti kogenud võitlusi ja hirmutamisi. Need on olnud päris erinevad ja et lahti võtta siin ma niimoodi ei oskagi, aga vahel ma lihtsalt saan aru, et see asi ei ole praegu normaalne või see ei ole õige, et kust see tuleb. Ja ma olen ka lihtsalt pidanud otsima Jumala sõna ja nii nagu Jeesus seda õpetas, sõitlema saatanat. Ja üks huvitav asi, mida läbi selle nagu ma olen kogenud ja see süüdistus, mis saatana poolt tuleb, ongi jälle see sama asja, et kui sa oled Jumala poeg, kui sa oled noorte juht, kui sa oled puhas astja. Aastaega tagasi Jumal pani mulle nagu sellise temaatika mu ette, et mis oleks, kui sinu elu oleks ka see, et sa oled puhas astja, et Jumal saab sind kasutada, et kui sa oled see tõeline Iisraeli mees Naatanael, keda Jeesus nägi ja kohe kutsus, et kui Jumal tunneks sind sellise asja poolt ja seda kõike on saatan rünnanud, et miks siis on sul elus seegi osatus või see ja seal kukud läbi ja sellega ei saa hakkama ja aega ei planeeri piisavalt hästi. Ja lihtsalt kas või sellised hirmumõtted või tohutu mingi emotsioonide laeng vahel tuleb peale ja seda on lihtsalt tulnud Jeesuse nimel tagasi jääda. Ja ma olen ikkagi näinud tänu Jumala armule, et läbi, et see on kõik selleks, et tõkestada Jumala tööd. Ka seda tööd, mida tema minu sees ja minu läbi teeb. Ja muidugi huvitav on see, et nii, kui rumal võib inimene olla, et sageli ma ei taipa ära, et need rünnakud tulevad just enne mingit asja. Kui on, lähme Märjamaale missionid tegema või tuleb kuskil koguduses mingi ülistusega teenimine ja ma alles poole pealt saan aru, wow. Muidugi on see just praegu siin või nagu see katsumus. Siis me näeme, et isa läkitas Jeesust kadunute juurde. Et ei läkitanudki niivõrd sünagoogidesse, käis seal ka. Aga peamiselt piibel räägib, et Jeesus liikus igal pool mujal, aga mitte seal, kus nagu variserid ja suured usuisad oleksid arvanud, et ta liigub ja toimetab. Et oli just maailma keskel ja Jeesuse tehti etteheited, et appikene, et kui ta on tõesti Jumala juures, siis ta näeks, et see naine on prostituut ja nii edasi, et mis ta siin küll teeb. Aga tegelikult see oli just see, kuhu Jeesus läks. Ta läks just haigete juurde ja mitte arstide juurde. Ta läks just pimedate juurde, et teha neid nägijaks ja mitte nii öelda nende juurde, kes arvasid, et nad on nägijad. Need nägijad ta tegi pimedaks. Need ei näinud enam tõde. Ja kadunute juurde. Ja ma olen ka oma elus kogenud, et võibolla üks see võtme hetk oli minu jaoks üldse teate eelmise aasta suvel. Kui te mäletate, toimus siis suvekohvik seal Vanaka nõlval ja ma ei tea, kas see üritus nagu korraldusliku poole pealt nüüd suuri mees kui oli ja kuidas nagu läks, aga see oli midagi, see oli mingi nagu läbimurdmine või mingi maakündmine minu jaoks ja kogu meie noortegruppi jaoks ja koguduse jaoks, et paljud koguduse inimesed olid ka seal, ma nägin Taavad seal vestlemas ja need kadunud tuli sinna. Ja teate huvitav asja oli see, et ühel hetkel, kui ma sellise hakkasin jagama, et mis noortegrupp selen ja kes ma olen ja mis Jumal minu elus on teinud, siis ma tundsin, et oota, ma nagu kogesin kuidagi, et ma seisan praegu millegiga nagu vastamisi siin. Või et ma käin praegu välja veksleid, mida ma pean pidama terve elu aeg. Et kui ma sealt ütlen, et ma olen Jeesus oma, siis ma olen. Ja mõnes mõttes ma tundsin, et isegi kui need inimesi on liiga palju, aga seal neid oli, et ma kuulutan terve linna osale, et Jeesus elab ja meil on selline noortegrupp ja mina olen Jumala teenistuses, ma olen Jumala mees ja nagu sellest ei saa enam taganeda. Et see on nagu, see on öeldud ja nüüd nii on. Et, ja ma sain aru, et enam ei ole seda mugavat kristlikku keskkonda. Et mõnes mõttes ma olin enne ikkagi 8-9 aastat küpsenud suhteliselt mugavalt kuskil. Aga sellel suvel teatavasti meie noorte jaoks ka avanes selline nagu missioni tegevus nagu reaalsemalt. Et väga paljude kadunud noortega hakkasime kokku puutuma ja sageli nagu ongi, et kui sa oled nende kadunute keskel, siis hakkab nii vastik, et need patud ja need teod ja need sõnad ja see, need valed väärtused, mis need elust välja peegelduvad, ma automaatselt kardad, et see hakkab sind määrima. Aga Jumala sõna kohaselt, Jumal on kutsunud meid selliselt, et me ei muutu maailma sarnaseks, aga oleme maailma keskel, armastame need inimesi ja see ei ole see, mis meid määrib.
Et pigem kui me tunneme, et me oleme nii palju paremad kui nemad, siis me oleme ise palju rohkem määritud. Siis edasi ongi see, et Jeesus ütles, et nõnda nagu isa on lekkitav minu, nõnda saadan ka mina teid. Ja Jeesus hoolimata tohutult suurest vajadusest ja mis on tänapäeval palju suurem, ta andis kõik, mida tema oli kogenud ja õppinud ja millega ta teenis ikkagi edasi oma sõpradele jüngritele. Ja selle asemel, et jõuda tohutute massideni või jääda aastakümneteks pilti, et Jeesus liigub siin ja Jeesus liigub seal. See on see ilus pilt sellest, et vahet pole, kui võimselt Jumal saab meid kasutada, siis just eile ka noorte gruppis tuli teemaks, et meie osa ei ole oma töö üle üldse kiidelda. Ja ka Jeesus tõi alati au Jumalale. Ja ta teadis, et Jumal on need asjad juba niimoodi seadnud, et just siis, kui üha rohkem inimesi saab osa sellest Jumala tööst, siis see on just efektiivsem. Just siis, kui mitte ainult Indrek või Marius või Regina siit Eesti teenistust, vaid kui kogudus on haaratud sellesse, et teenida Jumalat, siis saab Jumal rohkem au. Nii et see on ka väga selge sõnum täna meie kogudusele, et igal ühel on see osa ja see on see, mille läbi Jumal meeletutel viisidel saab liikuda. Ja siis me võime ka jõuda massideni, sest ma usun, et mingis mõttes Jumal ju armastab ikkagi igat ühte ja neid inimesi on masside kaupa, kes ei ole Jumalat ära tulnud ja kindlasti on see Jumala südames. Aga mina ka tunnen praegu, et mõned sellised nagu valdkonnad, töövaldkonnad minu elus, ma üha rohkem näen seda, et Jumal juba ilmutab järgmist inimest, kellele see töö edasi anda. Nii et ka mina tahan anda selliselt, nagu Jeesus andis oma noortele edasi seda tööd ja olla nende üle rõõmus ja uhke, heas mõttes. Siis Jeesus elus me nägime, et see läkitus kohtas ka reeturlust ja vastu tööd. Et kas või Juudas isiklikult oli see, kes Jeesust ikkagi otseselt pettis ja lõpuks reetis. Isegi kui Jeesus oli kogu oma armastuse temasse valanud ja see pidi tegema haiget. Et samamoodi, isegi kui meie elus tuleb hetki, kus inimene, keda sa oled pikalt armastanud ja soovid teile parimat, võib hoopis sulle nii-öelda noa selga virutada, siis me teame, kus me saame ammutada seda leevendust. See on ikkagi Jeesus enda kogemusest ja nagu usus võtta vastu see tervenemine. Vahel lihtsalt ei ole midagi teha. Me ei saa teha inimestest valikuid. Inimesed võivad meid nii-öelda reeta, võivad hakata töötama meile vastu. Ja Jeesus ei üritanudki kõigile meeldida. Ja minu mõelest see on väga oluline punkt sellepärast, et ma näen meie kogudustes, me tahame mingisugust võlts rahu vahel. Et isegi kui me näeme, et mingisugused asjad või mingid asjad, mida tehakse, ei vastu Jumala sõnale, siis me üritame neid asju lihtsalt kuidagi viisakalt lappida. Aga me näeme, et Jeesus astus sellele selgelt vastu, kuni selle maani, et ta ajas kaubitsejad templist välja. Üsna sellisel võimsel viisil, et lihtsalt pööras seal need lauad segi ja tegi nagu asja nagu väga ruttu selgeks, et see ei kõlba mitte kuskile. Ja see ei ole mingi üleskutse nüüd hakata siin üksteist nahutama ja nüüd siis võtta välja kõik need varamust, need aastatega kogunenud kibestumised ja asjad, et vaata, see on su elus valesti. Vaid võtta kaas endagi Jumala sõna, et meil tuleb rääkida tõtt armastuses. Ja näiteks see on ka see, miks minul on Maariusega selline aeg, et igal nädalika hommik me saame kokku ka selleks, et rääkida tõtt armastuses üksteise ellu. Et kui me näeme, et midagi on viltu, siis me tahame ikkagi rääkida tõtt, aga armastuses, et me tahame üksteist üles ehitada. Ja see on pigem see väljakutse. Ja Jeesus tegi ka seda ja kui ka mõni variser oli nii kivine kui kivine, eks ta siis ütles karmimalt ka. Aga me ei saa kõigile meeldida, kui me järgime Kristust. Me lihtsalt ei saa, sest et ka Piibel ütleb, et maailmasilmis on kõik vaimulik, täielik narrus. Ja ainult siis, kui Jumal on
teinud oma töö ja avanud kellegi silmad, kes on maailmas selle suhtes, mis sinu sees on, siis ta võib sind mõista, aga me ei saa oodata seda mõistmist. Et see oligi võibolla dramaatiline, et Jeesus armastas lõpuni ja meeletult ja pisarateni välja ka neid, kes teda ennast nagu ristile naelutasid. Et see on üks asi, millele mõelda. Palus nendele andestust. Aga viimane asi, millele minu mõtted läksid, oli see, et Jeesus andis oma elu sõprade eest. Ja ma olen vist seda mõtet varem ka jaganud, et ta mitte ainult ei surnud ja siis ei loovutanud oma elu, vaid ta ka elas oma sõpradele. Ehk siis nagu tema elu oli pühendatud sellele, et seal ei olnud, me ei näe, et seal oli, et seal oleks olnud seda, et Jeesus ütleb, et oi, praegu mul see jalgpallitreeni aeg ja nüüd on mul see telekast see seriaal ja nüüd on mul vaja õunad korjata ja nüüd on vaja peenraid teha, vaid ta liikus täiesti Jumala juhtimises ja ta armastas oma ligimest nagu ise ennast. Et see sama käsk, mida ta täiendas, ta seda ideaalselt täitis, ta andis oma elusõprade eest. Ja teate, ma ütlen teile, ma olen vahel natukene hirmul või värisen seesmiselt, sest et ma tõesti ei tea, kuhu võib minu elu viia Jumalale täielikult pühendumine. Ma tunnen enda sees sageli kiusatust, et natukene lasta järgi, natukene tulla mugavusse tagasi või see ongi see sama pilt, et kui tõesti seal kuskil on see sõjarinne, kus tuleb sõdida, siis natuke tahaks ju vahel ikkagi tulla nagu peitu või nagu, et peaselt ma pihta ei saa. Ja ometi ma tunnen, et Jumala sõna ütleb, et aga võit on ju garanteeritud. Ja miks sa siis kardad? Ja täpselt sama küsimus sulle. Kui võit on garanteeritud, siis miks sa kardad? Hea uudis on veel see, et hoolimata kõigist meie vigadest ja puudujääkidest meie siin ja teie siin olemegi Jumala armee. Me oleme üks väeüksus, mida Jumal tahab kasutada. Ja me saame üksteist toetada. Jumal siin natuke juhtis asju ringi, et ma väga pikalt ei peatugi Galaati 6. peatükil, aga siiski ühe salmiselt võtan ja see oli ka meil eile noorte grupis teemaks. Galaati ja kirja 6. peatükis on salm, võtame siis salmid 2-5 ikkagi, et kui te olete leidnud, siis lugege kaasa kindlasti ja vaadake hoolikalt, et kandke üksteise koormeid, nõnda te täidate Kristuse seadust. Ja see on juba väga huvitav mõte, et me täidame Kristuse seadust, kui me kanname üksteise koormeid. Eest kui keegi arvab enesi midagi olevat, olematagi midagi, see petab ise ennast. Aga iga üks katsugu läbi oma töö ja siis ta võib kiidelda üksi ise endas, mitte teistele, sest igaühel on kanda oma koorem. See on minu mõelest väga kinnitav sõna. Kui palju me ja mina ka, kui palju me ikkagi võrdleme ennast teistega ja võrdleme oma kallid kaas kristlase ja vendi ja kritiseerime neid, et miks sa nii hästi koormaid ei kanna. Ja siin on see sõna, mis ütleb, et igaühel on oma koorem, mille Jumal on annud. Mattuse 16.24 on ka, kus Jeesus ütleb, et igaüks võtku oma risti ja järgnege mulle, kes tahab olla minu järgi ja see võtku oma risti ja järgnegu. Ja tõesti, igal ühel on see oma koorem, mille Jumal on teadnud, et sa suudad seda kanda. Ja mis veel enam, minnes tagasi salmi 2, kandke üksteise koormeid. Me oleme kutsutud üksteise koormeid kandma. Ma mõtlen, kui hästi läheb see kokku sellega, mida Jumal andis meie noorte gruppile panna selliseks juhtkirjakohaks esimese Johannese 4. peatükist, kus siis Johannes vanamehene kirjutab palju armastuse seosest, et Jumalaga ja kuidas see peaks panema meid üksteist armastama ja meil on tulnud sealt selline noorte gruppi hüüdlause, et armastame Jumalat, inimesi ja sind. Ja me näeme siin seda, et mil viisil see armastus saab tulla teoks, et me armastame üksteist selle läbi, et me kanname üksteise koormeid.
Ja need koormad on väga erinevad ja vahel on väga rasked ja me kuuleme neist. Ja ma ehmatasin oma südamest täna natuke sellepärast, et kui tuli nagu see eespalve soov Eevi pärast, siis ma nagu, ma jäin alguses kuidagi tuimakse. Ma ütlesin, mis asi see on? Sest tegelikult järgmine hetk Jumal kõnetas, et kuule, Eevi on ju see, kes on kogu aeg sinu eest palvetanud. Nagu. Et kas sina ka tema koormaid nüüd kannad? Ja see oli selline südamele koputamine. Nii et mõtleme nendele asjadele. Arvatavasti mina ka noore uljaspeana, eriti kui ma mõtlen tagasi, kui ma olin võibolla 10 aastat tagasi siin koguduses ja selliste hästi pikkade juustega ja natuke lohakil ja ei teagi täpselt, mis mul seljas oli ja tahtsin hästi vabameelne olla ja siis kritiseerisin ilmselt paljusi eakamaid koguduse liikmeid oma südames, teadmata, et tegelikult nemad on juba palvetanud minu eest, sest et ma tean, et siin koguduses palvetati noorte ühti enne ja meile parandab see koht. Ja ma tõmbaksin siis otsad kokku sellega, et ma loen ühe kirjakoha Efeslaste 3. peatükist ja lukege ka seda kaasa. Ja ühtlasi see kirjakoht olgu meile tänasteks õnnistussõnadeks. Me lõpetame tänase teenistuse natukene teistmoodi, kui me oleme harjunud. See kirjakoht on ühtlasi nagu õnnistussõnad meile kaasa, aga teisalt on see ka julgustus ja see on üleskutse täna praktiseerida seda, kuidas kanda üksteise koormaid. Ja kui ma olen selle lugenud, siis me võtame sellise aja, kus ma kutsuksin teid üles niimoodi paari pingikaupa moodustama väike grupp ja jagama üksteisega oma muresid, oma rõõme, oma tänusid, oma soove, oma võitlusi. Nii palju, kui Jumal annab sulle parasegu südamse seda julgust. Aga ma palun püha vaimu nimel, et Jumal annaks palju julgust. Ja võtame selle aja ja kogudusena hoiame kokku, palvetame üksteise eest, kanname üksteise koormad vähemalt palves. Aga ma usun ka, et Jumal võib teha töö, et kui sa kuuled oma õe või venna võitlustest, et Jumal võib panna su südamele midagi teha. Ja see on mugavustsooni ületamine, aga see on, mida Jumal meilt ootab. See on Jumala käsu täitmine. Ja olgu see sinu südame asi, olgu see kirjutatud täna su südamesse, mitte lihtsalt ärguse olgu lihtsalt kantslist tulev käsumoodi asi. Aga Efeslaste 3 ja salmid 14 kuni 21. Ja ma vahepeale teen mõned vahekommentaarid. Ja siin ka Paulus kirjutab niimoodi. Selle pärast ma põlvitan isa ees, kelle käest iga suguvõsa taevas ja maa peal saab nime. Ja me jälle näeme seda, et Jumal on see, kes annab meile identiteedi. Salm 16. Et ta teile oma kirkuse rikkust mööda annaks väge. Me näeme, et Jumal annab varustuse. Ta kirkuse rikkust mööda annaks väge saada tema vaimu läbi tugevaks seesmise inimese poolest. See on julgustus, me saame olla tugevad. Salm 17. Et Kristus usu kaudu elaks teie südameis. Me näeme, et usk ja me teame, et lapsemeelne usk paneb Jeesuse elama meie sees. Ja nüüd ma teen natuke pikema vahekommentaari. Mul tuleb kohe meelde, ma kohtusin kolmapäeva hommikul meie koguduse liikmetega Maia ja Lauri Limbachiga. Ja veel see 4. hommik ja me rääkisime ja Lauri nagu rääkis, et kui vaadates natuke vahele, et kuidas koguduses nagu need asjad on ja käivad, siis ma ei tea, kuidas nagu Eesti mees ennast ikka tunneb ühel kirikuteenistusel, et vahel me teeme igasugu asju ja see jutlus ja ülistus on võibolla hästi tundeline, aga Eesti mees pole ju selline. Eesti mees tuleb sisse, istub pink ja vaatab, kuidas laed on värvitud. Et võibolla projektori pilt võiks teravam olla vähekene või et sealt on mingi liist puudu, mina vaatan alati, et siit on liistud ära. Et Eesti mees on ju selline. Ja et huvitav, et kuidas nagu, kuidas siis ikkagi nagu Jumal saab täiega jõuda sellise Eesti meheni, aga üks Eesti mees, kellele mina mõtlen, on Marius. Et ma näen nagu tema siireid tunnistusi ja kuidas nagu alati see läheb noortele südamesse ja mille viisil ta on palju see meie noori üles
tõstnud ja ma lihtsalt näen, kuidas Jumal kasutab. Ja samal ajal ta teeb väga praktilisi töid kogu aeg ära. Et ma näen, et Jumal saab mingil viisil selle teha, et kui meil on see lapse, meil on usk, me võime olla ometi väga mehised, me võime olla väga naiselikud, aga usk on see, mida Jumalt meid ootab. Et me usuks, et kui me usume tõesti Jeesust nagu lapsemeelselt ja haareme ta kuue palistust kinni ja ütleme, et ma tahan saada terveks, ma tahan saada vabaks, siis ta teeb seda ja toob me sees esile midagi täiesti uut. Nii et salm 17 oli siis, et Kristus usu kaudu elaks teie südames ning te oleksite juurdunud ja kinnitatud armastuses. Et te suudaksite koos kõigi pühadega tunnetada, milline on armastuse laius ja pikkus ja sügavus ja kõrgus. Ehk siis kuhu kõik armastus välja ei jõua. Ja. Ning ära tunda Kristuse armastust, mis ületab iga tunnetuse. See on ka oluline koht. Siin Jumala sõna ütleb selgelt, et Kristuse armastus on suurem igast muust tundest või arvamusest või mõttetargutusest või emotsioonist. Et kui Kristuse armastus on meie sees, siis see on see tunnetus, mille järgi käia, see on see, mille järgi teha oma valikud ja otsused. Et te oleksite täidetud Jumala kogu täiusega. Ja salmid 20 ja 21. Aga Jumalale, kes meist tegutseva väega võib korda saata palju rohkem, koos kui me paluda isegi mõelda, temale olgu kirkus, ehk siis nagu au koguduses ja Kristuses Jeesuses igavesest ajast igavesti kõigi sugupõlvedeni. Aamen. Jumal tahab veel palju rohkem korda saata, kui sa täna oskad unistada või mõelda oma olukordade kohta või oma pereliikmete olukordade kohta. Oma vajaduste kohta Jumal saadab palju rohkem korda. Milline julgustus see on? Ma palvetan korra. Samal ajal ma arvan, et äkki siis Regina ja ma ei tea, kas Stefan ka või ainult Regina võivad valmis panna. Kallis Jumal, kallis isa, kallis sõber Jeesus, ma tõesti tänan sind, et sa oled kõik teinud omalt poolt ära. Ja me võime tõesti lapsemeelselt tulla sinu ette ja tänasel teenistusel ka olles kogenud julgustust, mida sa oled jaganud meile läbi ja Maariuse ja Birgite ja Davidi ja ülistuslaulude ja kogu selle osaduse. Me võime tulla sinu ette ja panna maha kõik oma koormad. Ja see tähendabki, et me saame lihtsalt anda sulle üle. Ja tõesti lapsemeelselt mitte enam muretseda selle pärast. Et teada, et isi toimetab sellega. Isa, ma palun alandlikkuses, aga kuidagi nagu kaastundega selle koguduse pärast, et sa avaksid iga ühe südame pühavaimu töö läbi jagama oma õdede ja vendadega julgesti oma koormeid. Isa, ava midagi täna siin koguduse osaduse keskel meie sees. Isa, ma tean, et mõndade koormad on nii rasked, nad pigem tahaksid juba minna ruttu nende kallale ja et see teenistus juba lõpeks. Aga Jumale, ma palun sind Jeesuse nimel, et nad võiksid võtta selle aja ja lihtsalt usaldada sind, et sina teed vajaliku töö, kui teha üks väike lisainvesteering ajaliselt ja südame poolest. Isa, jõua iga ühe südamesse praegu. See on minu palve ja meie palve. Õpeta meid üksteise koormaid kandma. Õpeta meid armastama üksteist, nii nagu me armastame ise ennast. Aga Jumal, veel enam õpeta meid armastama sind ja tundma ära sinu armastust. Nii et me iga üks võime teada, et me oleme sinu pojad või tütred. Me oleme kinnitatud sinu poolt. Me oleme nii veendunud sinu armastuses, et meil võimatu üksteist mitte armastada. Isa, ma tänan, et Kristuse armastuse tunnetus on suurem kui iga muu mõte või tunne. Vahet pole, kas on ka inimeste vahel pingeid või asju, me saame need maha panna, sest see on tühine selle armastuse kõrval, mida sina annad. Ja Jumal, ma palun, et see saaks reaalsuseks, et see on täna tühine Jeesus nimel ja me võime kõik need asjad kõrvale panna. Me võime olla üks funktsioneeriv väeuksus ja sõdida seda võidukat sõda edasi.
julgusega olla täielikult pühendunud. Jumal, et isegi need, kes ajaliselt ei ole täisajaga sinu töötajad, on südame poolest täiesti täisajaga töötajad. Iga üks sinu jaoks ja sinu auks. Palun seda Jeesuse nimel. Ava meie südamed. Amen. Need juhised oleksid praeguseks ajaks siis sellised, et Regina siit eest juhatab ka sellist ülistusaega ja on ka võimalus laulda kaasa ja aga kasuta seda võimalust ja ma kutsun üles siis kuskil niimoodi kahe pingi jagu rahvast või noh, kui need pinkidel istub väga palju, siis võite võibolla ühe pingi peale või midagi ei teha, aga pöörduge üksteise poole ja tervitage üksteist, kui ole tervitanud, kui sa ei tunne inimest, saa tuttavaks ja jagage üksteise koormaid ja palvetame. Võtame siis eespalv aja. Ja kui sa tunned, et rahu on su südames, sa oled kellegi koormat saanud kanda, sa oled oma koormat saad ära anda, siis tea, et siin tootab ka veel kohviku osadus, et noorte kohvik on ka täna ja kõik selle tulu läheb ka siis selle jaoks, et me saaksime muudel noorteüritustel ka siis seda sama toitlustuse poolt katta, nii et see on ka see eesmärk, et miks seal mingitele asjadele on hinnad, aga see selleks, et võtame sellise osadusaja ja oleme üks tõeline Kristuse ihu koos ja hoolime üksteisest ja olge julustatud. Seal olla sinuga, sest ei tea paremat kohta kui seal. Hoida sinu käest ja nii minna. Ma tahan tulla taevasse. Seal olla sinuga, sest ei tea paremat kohta kui seal. Hoida sinu käest ja nii minna. Seal olla sinuga, sest et ei tea paremat kohta kui seal. Hoida sinu käed ja nii minna. Kui ma laulan sulle, olen kõrge.
taevas kaitset min. Su võimas käsi vares, su juures on mu pelgu paik. Las kaitseb min. Su võimas käsi vares, kui on ümber torm ja raskuse, sinuga ma tõusen kõrjele. Sina oled kuningas, valitse, on rahu. Üksnes Jeesuses, kui on ümber torm ja raskuse, sinuga ma tõusen kõrjele. Sina oled kuningas, valitse, on rahu. Põlvitan ma, kui sind kiidan, kõik ma annan ja su palet näen. Isa, kõik sul annan ma. Kõik mu elu on su kättes.
Ole minuuses kyrjen, koko maailmas kyrjen, igatsustes kaan. Kyrjen, ole minuuses kyrjen, koko maailmas kyrjen, igatsustes kaan. Thank you.
tule. Ja minä offerdan.